Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда массеран. Тахана юха а вовшахкхийти вай. Сан таханлера къамелан тема иштта хир ю. Нохчийн амалех, Ӏадатех лаьцна масех дош ала лиънера-кх суна. Шен сица, дегӀаца, еш йолчу ойланца, тухучу куьйгаца, хьоьжучу бӀаьргаца Делан дагахь хилар а долуш, дений-нанний муьтӀахь хилар, хьарам-хьанал къастор, даймохк безар, нахана тешаме хилар, воккханиг ларар, дуккха а ду и нохчийн хаза гӀиллакхаш. И дерриге а вайн Ӏадатехь ду, вайн амалехь ду нохчийн. Эзарнаш шерашкахь схьадеана а долуш. ХӀора къоман а дер ду шен-шен хаза гӀиллакхаш, Ӏадаташ делахь а, шеко йоцуш, вайн нехан и гӀиллакхаш, и Ӏадаташ, вайн нохчийн амал шен башхалла йолуш ду-кх. Оьрсийн, иштта кхечу къаьмнийн гӀарабевллачу яздархоша, политикаша хестийна-кх вай коьртачу декъехь воккханиг ларар а, хьаша да тӀеэцар а, заман йохаллехь эшам болчу агӀора хийцам делла и Ӏадаташ. Делахь а, сан хӀокху къамелехь Ӏалашо яц церан сиркхонаш, сакхташ, лазамаш бийца. Оцу темана чӀогӀа хаза, говза яздина книга ю Абузар Айдамировс, «Вайн амалш» аьлла цӀе йолуш. ЧӀогӀа говза, хаза дуьйцу оцу сиркхонех, лазамех лаьцна. Делахь сан къамелехь тахана и Ӏалашо яц. Новкъахь дохуш, доьлхуш, вовза-везар дуьхьал кхаьчча, салам-маршалла хоттуш, хьал-де хоттуш Ӏедал ду вайн, Ӏадат ду иза, оьшучу гӀуллакхана ша кийча вуй хоуьйтуш, тӀекарера олу цунах. Ша лоьцучу оцу гӀиллакхна жоьпалле вуй хууш даггара чухула хоттуш ду-кх и хьал-де, и могуш-паргӀат. Вайн къоман Ӏадатехь ду ден, ненан сий дар. ШариӀато а дер диллина вайна и тӀе, ден-ненан сий дар, да-нана лерам бар а, делахь а вайн Ӏадатехь кхечу къаьмнийн доцуш долу тӀех хьажар, церан дола дар, и да-нана кӀел дисча, церан дола дар. ТӀаккха цундела дац вайн махкахь дома престарелых бохург а, и детский домаш бохург а. Делера ял хир йолуш Ӏадат ду-кх вай и Ӏадат, ден-ненан терго яр. Хийла сингаттамаш, баланаш лайна къам ду вай къам. Кхин хӀумма а ца хилча, хӀокху тӀаьхьара хилла болу ши тӀом тоьар бара, мохк, къам хӀаллакьхилира. Кхин къаьмнаш иштта сингаттам, бала шайна тӀебеача, дуьнене сагӀа деха арабовла, ткъа вайнехан Ӏедалехь, вайнехан Ӏадатехь сагӀа дехар дац. ХӀунда аьлча вай нохчийн къам доьналла долуш, яхь йолуш, эхь, бехк долуш долу дела. Муххале а, и сингаттам бала вайна тӀебеанашехь, сагӀа деха вай махкахь хьа а яхара, хӀинца а кхуза схьа а богӀу вайгара сагӀа деха. ХӀунда аьлча вайн комаьршалла царна евза, тӀаккха вайн комаьршаллин доза доций царна хаьа. Цо гойту нохчийн къам Делах тешаш хилар а, Делан кхелах вай тешаш хилар а. Иза а ду-кх дуьненна а дӀадевзина нохчийн амалехь долу тоьлла Ӏадат. Дукха къаьмнаш ду дуьнен чохь. Бусалба къаьмнаш ду дуккха а. Амма вайнех санна, кхелхина стаг дӀаверзош Ӏадат цхьанне а дац. Дукха адам гуллой, вон деанчаьргара и сингаттам бала шайга схьа а оьций, мах а беш, зуькарш а деш, сагӀанаш дохуш, Къуръанаш доьшуш, дӀаверзо вай кхелхинарг. И тоьлла Ӏадат билгалдоккхуш, дуьнен чохь а вевзина хилла волу вайн Иорданера махкахочо Ӏабдул-Бакъи Жамос, Дала декъал войла и, аьллера, шайн махкаца а, латтаца а цхьаьний ялсамане гӀур долуш къам ду и нохчийн къам аьлла. Дела реза хила цунна. ТӀаккха иза доккха хӀума ду ойла йойтуш. Иза вай Ӏадатехь ду, вай нохчийн амалехь ду-кх иза. Сиржа-Эвлахь вара тхан цхьа гергара стаг, Яндаев Ӏумар-Хьаьжа бохуш, Дала гечдойла цунна, нохчийн къам цӀера даьккхинчу хенахь, Талдыкурганской областехь колхоз имени Молотова бохуш, колхозехь дехаш дара шаьш бохуш дийцара цо. Цхьана дийнахь арахь дӀадийначу ялтах, кӀанах цӀе яьлла аьлла хезча, и цӀе дӀаяйа цига баьхьна дукха адам. Немцой, вай санна цӀера баьхна болу гӀалмакхой, меттигера казахаш, оьрсий, хий а, иштта кхин йолу коьчал шайн кара яа еанарг, хӀумаш тӀекхоьхьуш хилла и къаьмнаш, и нах. Ткъа и марсаяьлла цӀе дӀаяйа цӀерга лелхаш берш нохчий бен бацара бохуш дийцара цо. Цу цӀергахь ша ваьгна а вара и Ӏумар-Хьаьжа, Ӏожалла ца хиларна дийна виснера-кх иза. Цу дийнахь шиъ нохчи цу цӀергахь кхелхи а бахара. Мацаллий бала шайна хуу дела, мацаллий бала Ӏаьвшинчу нохчашна хаьара оцу ялтин мах, цундела лелхаш хилла-кх уьш оцу цӀерга. Иза а ю-кх шен цӀийца нохчий йолу нохчийн амал. Эзарнаш шерашкахь дахар халонех чекхдуьйлуш хийла хилла вай къам вовшийн уьйраш, марзонаш, гергарлонаш чӀогӀа хилла дела. Вовшийн къинхетаме долу дела. Вовшийн гӀо даран куьцаш, кепаш чӀогӀа хилла вайн. ХӀинца а ю. Оьрсаша олуш цхьа хӀума ду-кх, инстинкт самосохранения олуш. И Ӏадат тӀех чӀогӀа лакхарчу тӀегӀанехь ду-кх вай нохчийн. Вай цкъа а ца къийсина нехан мехкаш, нехан латтанаш, амма ларбина вешан даймохк мостагӀех. Цунна теш, таханлера вай дахар ду-кх. Нохчийн амал ю-кх иза. Даймахке болу безам чӀогӀа къегина гайтина гӀараваьллачу яздархочо Ӏарби Мамакаевс «Винчу юьрта» бохучу шен цхьана повесть тӀехь. Хан тоьхна, Сибрех вахийтина вара повестан коьрта турпалхо Айдамар. Ша вина юьрт, даймохк, Терк хи, шен доттагӀа Ларк гаре сатуьйсуш, цо хьегна къай, балий, йина гӀийла ойланаш чӀогӀа говза, къегина гойту яздархочо оцу шен повесть тӀехь. Авторо гойту нохчийн къоман дерриге а дахар даймахке болчу безамца дустуш хилар. Иза а ду-кх шен цӀийца долу нохчийн хаза Ӏадат, иза а ю-кх нохчийн амал. Оьзда дахар лехна нохчаша даима а. Дуьненан бахам гулбарал сийлахь хеташ ду иштта дахар. Делах кхоьруш, ийманехь а волуш, нехан неӀалтах кхоьруш волу стаг галвоккхур вац дуьненан бахамо я къелло, даржо я мацалло. Нохчийн къам даима а маршо езаш хилла ду. Маршалла хаттаран коьрта маьӀна и ду. Маршонан байракх кӀел, маршонан цӀарах бӀешерашкахь хийла къийсам латтийна къам ду нохчийн къам. Даймохк, дай кешнаш ларар коьртачу декхарех хилла вай. НиӀматех буьзна, ялсаманин жовхӀарийн хазалла а елла, бӀешерийн йохаллера схьаеана гӀиллакх-оьздангаллин хазна йолуш бу вай мохк. Вай дайша бӀешерашкахь нохчаллех ца доха Ӏамош хилла долу и Ӏадаташ, вай синойх дӀаийна йолу мехаллаш йица а, хийца а ца еза вай цкъа а. И ма ду вай дайша вайга дина весет а. Ткъа весет кхочушдан дезаш ду. Баркалла ладогӀарна.